Hello guys, na dam jing u hinam? Keiho jong, keini jong ti tang ina, keini jong ka dam jing hanin. Tuni nikho hi, tuni video in sim diu chu le, gel thupi di behseh ngai pon. Tuni nikho hi na, bol di jong um lou. Lekha sim lou le bol di um lou. Phatsa lekha sim kiti jong hi adih behseh pon na. Khatvei vei khui la ji ji ngai hi. Hijeh chun keihon jong kan bol mei mei hin na, nahon jong hin ve mei mei uvin lang. Time pass jong ahin, anopna jong ahin na. Vlog jong hi ave nom ho dinga chu, ave nom mong mong na, ave nom mong mong hin. Ave nom lou dia vang chu, pum vet a vet nom kit lou na. Hijeh chun khat le ni a dinga na, ave nom tah tah ding hoa chung kibol e bouvin. Thil kiti hi mo gel serious serious ding ahi pon na. Ama jong hi ka koma ka kilhonpi pa, ka loipa hi, keiho classmate ho ahin na guys. Ama hin YouTube channel jong nei in. YouTube channel min chu vetsah bai kha ve. Kan seipeh de. Ama jong hi na guys. Tulai tah hi video sem apon tho lheh jing in na. Hapta seh le hin video kan vet de chu, kimu thei lou de chu, hin vetsah ta. Heumin Lal Kuki channel na. Alai a chu kan tah doh de na guys. Heumin Lal Kuki channel lang chu. Lungset tah na guys, ana subscribe pi tei teu tin, coordination bol piu te na guys. Ama hi, Heumin Lal Kuki channel hi. Ama hi ipi video kho post am tile ama hin lhangpi a vlog na. Vlog bol ji hi guys. A vlog bol ho hi, ti sei di ham, ama hi dialogue khet thim in na. Dialogue khet thim a thim hi. A chu value sen na nui nui jing diu hi na. Kisuhlipna dinga hoi a hoi hi. YouTube kiti hi gel thupi di behseh ahi pon na. Ahivanga chu kisupport kit ngai hi na. Chu chu ahi bou e. Ajeh chu eihon inam sung uva hi YouTube bol ho hi gel thupi ji behseh uva. Ipi ti sei di ham. Ikiseiset tu jiu hi na. Kigel thupi behseh lou ding. Thil ho hi entertainment a na. Anopna a hung kibol ho hi. Nang jong anopnan value chun imacha hi bui di khat cham poi. Hijeh chun loipa jong hi akipan ding tile hi na guys. Ama hi ana subscribe pi ding teuvin lang. Video jong maban a sem jing ding hin. Kei khel lou le tua hi subscriber 80 ho nei in na. 80 chu val hel tare kilom na bai. Val ahi tai. 80 boi poi na val ahi tai. Chu chu hin na. Ama hi le Power Kuki official a hi le ama hi le 1.50 val ahi te, oh, 54 ha, na khat val ahi te. Kei a hi le masa lah a chu 1K ka lop hi na guys. Kei jong masang, masa lah a chu ni lai na, sot be nai poi. Ka bol ahin. Kei YouTube channel hi le, mo a entertainment na, keima personal content ho, ka sem ji hin na, entertainment kihui lha, lekha sim hi jong kihin, cha chu, yon ka le ta hi, personal vlog ho ka sem ji le, nom e ti, kisuhhalna chu na, lungthim lang kisuhhalna chu kibol ji bou na, mun gamla pi tah tah mun nom nom, ahilou le, mun hoi hoi a jong akichi na thil hi akibol ji pon. Iti sei ding ham. Chulang hoa chu mun nom nom a kichi jou lou in na. Hijeh chun, hiche umna kah beh ho vel a hi, ta hi. Video i ga sem ji le nom e ti thu ahi bou na guys. Ipi jong le, ti kong kimanchah nam na. Ti chu na ve jing u te na guys. Hello guys. Ta chun ka loipa se ka sei diu sen sei sei kit in na. Sei diu se kikhol khol le an sei la la na sei lou lou kan sei le tai na guys. Hung continue ho guys na veu. Kipah le thanom tai na veu vin lang na. Ei na thei jen chun YouTube mong hi. Natoh bui liu hoi lou le thil bol toh tu liu in na, ve po tin na. Chi anopna, pui lou phat phat le na. Macha bol lou phat le nom ta a. Va ji ji ding. Bol ding het lou behseh le YouTube ma na channel ho hi. Va ji ji ding. Ji ji ding na. Kisuhlip ji ding anopna. Nui thei jong le nui ding. Ka sei ba chu na. YouTube hi gel serious di behseh lou na. Ipi ti sei ding ham, min thu sei ho ho. Mo gel serious sa angol banga. Ipi sei ding ham, kisu viral bol bol lou ding na. Thil ho hi anopna lah a, min thil kipana dia bol ho chu nuipi ding na, kipapi ding. Alunglhem hon thil ahin post le lunglhempi ding. Ti thu hi bou na. Ta sei banga chu, kisu viral jing ho hi bol pou te, ti nai bou e. Hijongle tulai eimi te jong hi, sele ve tu chan leu. Thil jong hi Kuki le na kicheng si chi hin na, eimi ngen kihin na. Jongle viral video ho hi, mi, Kuki le na Thadou eimi kichi kihin. Meitei ho toh kibang pouvin na, Meitei esan toh kibang pouvin. Eiho le ho ibola hi, thil video viral ho ibola kitap son son ham. Chi hi, ei thei chan bol pou tin na. Chi sang hin, eiho le ho kitahsan u tin. Malam jo a hin. YouTube bou set kati poi na. Malam jo sa ki support u te, guys. Viral ho, video viral ho sa, ei tap lut sang va hi, i su pung pung sang va. Ni thil neo cha jong len ta su thei hin na, ja chun. Viral video ho, viral video hi. Viral ho, viral sa sa. Ei thei chana hi. Thil thu ho hi viral sa u te, guys. Na. Ei thei chana hi. Awina, awina, Pathen thu kisei ho. Video viral sa lou, bia an tao de, kan tao he. Awina, Pathen thu kisei ho na. Su viral ji de, su to. Thil a kisei a hoi hoi ho na. So ho, su viral leu han. I khantou lou diu na. Ngai che khat, ka lungdon ta khat min na. Teresa Valte viral le kiti tin tin. Ti chu hoisel ka vet jang ken tin le, koi Teresa viral, ai ha sangan, Meitei ti oi ni na phatia ka vet le. Screen chu Tony Sangboi channel ka vet len tin le. Teresa Valte, wa viral le na ti tiu. Chu wa ki ong group na ka vet le, Teresa Valte tia pipam phan kisei na. Yang ka thema besa ka English a susuna ka jia pha ing hin na. Viral leu Teresa Valte hu viral ding a hung kilom lou, viral ding le tia. Ama hu album ahilou le tia shooting lang hua hu tilau vlog bol ji thu hin na. Ama hu lang, hing sei sao le sex lang hi an lai pi hong le ama hu viral pon na. A viral pen video Teresa Valte na tiu hi phatia ka ve le. A Teresa hi be hin na Meitei te bou hi Meitei te hi a viral mama ji min hi hoi. Yo Thadou Kuki, Thadou Kuki hoi. Su viral pou te tia kang tao he guys. Guys, chu e lai me le, gamdang a um ho dinga, Chepa Boy Kuki YouTube channel ve ho dinga, lai Kuki len na, ta ta hin na. Chi na ve vin lang, gamdang a um ho dinga, chi Kuki len ho ahin, Kuki len ta ta ahin. Kuki Zo Kuki len, langa mei kai ho ve vo. Hoi chi ta. Hoi chi ta. Chu view vo guys. Chu langa ava lep le mu view vo. Jana bang in a camera koi tu lou le. Jong chu amo thin thin. Chi le. Mo thin thin jing. Bijang ground ho, Bijang ground a vlog ka bol ni na thei chana. Bol bet ei te Bijang ground jong hi. Bol ban ve view vin. Hoi lang gal khat man na. Gal ni le bol pe jong lhasam, kilhasam gam ta he na bro. Na ti lo. Coaching la hon mun kha ala tho ya na. Tam jo he. Buina jat chum chum na, front line langa chi loi, school kai loi na. Kibui gam bol pe diam ta lo. Gal kipat masang to, gal kipat masang to. Gal kipat masang a ground to, tua gal jo a, gal lai ta. Ground hi. Phai le hi ngi view min ne. Kan ten khol bat hi ngi view min ne. Chu. Lai chu te. Ai jan dal ki. Tun mom mom te hi. An dal ki bo lai lam ki chu. Yo ka. Chu yo lam ki. Lai ki the ra. Ha. Lang ai chi wal tai i chi ki to. Ba ge tu lang chi to. Masang lam sa lam. Masang lam. Tu lo bol. Nang ko i tang ki sa sin lo dong na la ha pa na. Jo the ye. Choi chong kham um. Hot kham ta. Hello guys. Guys, ning thasah jing va le chun. Tua kasei bang va chun a. Kihoi lha mei mei bou ve na. Video hung kisei, thu hung kisei hong hi. Aphacha cha hi kilah u tin na guys. Asi hung kisei kha hong le kingaidam to tin, kihethem to jo tin. Na. Chu bou ve. Koi tabang phone number dei um a le, lai kan tahdoh diu ho. Lai. Phone number. Phone number. Dei hon. Ama hi le, ama Pau Boi Kuki hi le lai hung kitah doh hin na chu ngai lai hung kitah doh hin. Guys, chik sung atam tho e. Na kilan thei e. Kan ti very, very chik no. Kuki le na vang nung a hoi tam mo mo. Siu biu bi. Ui. Guys. Bye. Guys, loi pa he chu thei jing he. Ha, biu bu, biu be na. Nga ho mu le man ho pi lo a, a da ha ngai lo e. Kuki le na nung a ho hial ngam lo ma le kei ko mi sa ta, kyong ka hial ngam di lo pu su. Kyo class ang numei khat ka sa ki a, chu nya hial doh lo ken ku ka man na. Ho kham ta. Ha? Ha, tai ka bol mo. Ka bol da. Ho di lo sunga ta. Post, post. Ya bo gam hui nop na. Chi le. Relief camp hin na. Relief camp hin. Hala kona hung do ham na relief camp chi relief camp hin na. Chi isi ho. Langai ni ki i lang ke pha man ke mo. Kan he ta ya. Isu pe jal de. Guys, vlog bol di ti na, sunga vlog bol di ti le kiphat lou min na. Bon lang na. Kei lampi lang na. An sei nge. Chu relief camp. Relief camp he, guys. ECA. ECA church kiti na. La ho relief camp um he. Relief. Mi jat um ding ipi jang kihe tapon na ji chu. Eti ni anop na vlog bol me kihan ja na. Guys. Lut vang ka lut thei hon poi na, guys. Pau Boi Kuki official video in view jouse request nom khat um in. Chu ipi ham tile, tuchun relief camp kahin mu hon le, ka geldoh kha min na. Eihon bol thei ma nei pouvin na relief camp amaho e. Achu na chiu ven taona kigeldoh jing utin. Taona thei lou hi ho kinepna ding um poi na. Eihon sum le pai jong economics langa hin ilhasam tauvin na. Gal um jeh a hin, akipat ding tile chun, i kisupport jou thim nauvin na, neh le chah langa hin, tu langa vang hi, gal hi ham sot val tah ji ham, akigenthei gam tan miu isi hi na. Hia chu, kigenthei le ang le, Pathen i bel jing uva na, Pathen koma i thum uva, i tao jing u le vang chu, i dei ngei jouse chu Pathen in iti jong le i pe thotho diu hi na, guys. Hijeh taona hi akhat nan koi jing u tin, tuni nikho a kahin seinom pipen chu le, relief camp a na, chulai a kahin vetsah hon pen chu na. Relief camp a um te ho, amaho bou chu kati poi. Gamsung uva relief camp ijat ham khat um in na. Kei sanga jong, keini sanga jong, nahon naha het jo diu katahsan in. Hichun relief camp a um ho jouse taona geldoh cheh leu hen. Hichu video in sem u jong hung kan in tin na. Pathen jong kipah in ti. Na, kati nom hi guys, hichu kei seinom hi, chomkhat a dinga na. Nang le guys, point ni ham thum ham kasei nom in na. Sei sao te guys, ngai piu. Kasei nom chu le, ka koma pai kam tam bi asin na. Ka mang hel gam tan. Number one na hi. Relief camp a um ho thi. Amaho gam jong ahi te hin. Amaho gam ma jong um te hin na. Umlouna ban uva hi relief camp a um hin amaho genthei ta. Amaho genthei ta mu hin na hung a. Tua hi, eiho hi kilungkhat uva. Hung jam hong hi, thilpha bolpeh uva. Chong le. Ta chu. Phatia. Relief camp ho hi kithopi uva le, thilpha bol kihi hi ngin na. Jong le. Ani na chu. Eimi Kuki Zo chate viral video hi, avelin su viral tapou tin group hihen lang, WhatsApp, social media, ama jouse a na. Viral sa tapou te, tia chu, avela kahung tao hin na. Eiho le eiho viral uva le, iti separate administration chu iti mu diu ham na. Meitei ten jong inuisat bep diu hi na, guys. Ken tu nge na, lal de ta na. Hello guys, gari lah a kache in na. Ging lheh jong le. Microphone katun a ging lheh jong le, ana ngai jing u tin. Viral video enjoy e, ahithei chan in, ipi ti sei ding, su viral go pou tin, social media ipi na gam ting gam chang na. Su viral go pou tin na. Eimi Kuki Zo chate hiuvin, chi eithei le, eiho le eiho pan hi. Su viral da ding, su mang thu thu ding na. Imi mo nau hen lang, imi thei nau hen lang, su viral lou a hi ding ti oi. Ahi chu, FB hihen lang, WhatsApp group hihen lang, ipi jong le. Chi, i dap son hon ma. I sei phong le le uva le, Meitei esan ten ana mu kit diu hin na. Nuisi chan bap diu hin na. Chong chu kan sei nom hin na. Ban le sei ding ke ta hi. Hello guys. Kipa mama jing e na. Pathen in damna eipeh uva tuni chan geiya video sem thei dinga i um u hi, a ga gel a hile. Kei jong ka kipah in, nangho jong na kipah diu ka tahsan in, ka koma pa jong kipah ahin na. A kipah a chu thil tamtah ahin sei hin na, guys. Kipah lou hile. YouTube channel bol kiti hi, jachat ngai lou hin na, guys. Lampi pam hin na, le Pathen hung um in na, jong le jachat lou hile, mai von sa ta na. Vlog bol ding le. Koi ti bung i bung lou. Vlog bol khum ding e, guys. Hichu ka sei nom e, YouTuber hina la. Hina ja la. Khat YouTube i hon a i jachat le, imacha kibol doh lou bou chu. Jachat lou ding na. Sai vun ho kitu di lou na. Ei mi vun kitu ho, guys. Thil se vang chu sei lou ding na. Apha pha chu sei a. Vlog chu sem a la vang chu. Ei jong kilolhing e o. Leiset hi lungneo na dei poi. Hinkho kiti jong hi ima khat a kidepend ahin na. En nom tai mana le, anom mai jing in. Ha ai man le, ha kit ahin na. Hia chu hinkho kiti hi eima thu thu ahi bou e. Hia chu, leiset a hi, phat chomcha hinkho nei sung vai na. Anop le thei chan in mang jing u te, guys. Hiche ka sei mana chu kei nom tah in hinkho mang kei pon na. Lekha kisim jeh a hi, dei banga hi, na het diu chu la na lekha sim ho chun. Dei banga hi, hinkho hi, nom tah kimang thei lou hin, lekha hi atam jo hi, kipe ji hin na. Phat hi kipe ji hin. Chuche chu, nopsahna hi, student life a hi um behseh lou hin na. Student life a nom kasai ti ho hi, lekha sim lou ho hi. Henge langkhat a, lekha sim enjoy uva le vang chu apha na. Lekha sim a enjoy uva vang chu avangpha hi. Chai kal ta. La lam thim ta bou na. Chai kal ta te. Guys, bazar lang ka pha, ka via go hen le, la lam thim ta bou in. Kati dan chu khot a kitu ya hi na, la lam mama jing in. Khot kham in na. Hia chu, la hi shortcut a ka chi to hen tai. Guys, chi nga kap ti do. Lai a chi kisa hi. Achung lang hi le summer tent na, Kuki land, Kuki Zo chate summer tent ahin na. Gamdang a um ho, lang Kuki land lang mu kha lou ho a dinga chu, lai a Tuibong kan chu no tuni vlog, kana book a, Baboi Kuki Official YouTube channel na veu sin, Kuki land a, Kuki land gam sung. Chi na mu soh kei diu ka tahsan in na. Phaten na veu vin lang iti ti, Kuki land ni. City ti diu, pi ti diu na, hi ra sung hi. Guys. Chi na veu jing uvin lang, na support jing uvin lang chu hi, ka nunga a kang li li huna, summer tent ahin. Ajo num chan ju na te, guys. Lampi pa mai bou e. Lampi pa ma ka chi ahin. Vlog kan bol le le, nan um thei chana. Details mi na het num bia le cho. Summer tent ahin chi lai ka e. Chi pha masanga ong cowboy cafe ong min na, la Tuibong area ka chi phin na. Mi pin ni ti ju thei na. Pa na pin ta. Lamka Tuibong. Nung hunu le, na chi pe pe diu lai a, opposite langa hi. Sa langa na, lam sa langa pa na hi. Le, lai a hi summer tent. Nga ke le chan summer tent na mu cha ing jiu hin na, guys, chu hin. Chi pha masanga ong cowboy cafe ong min na. Chong le, karaoke jong um kit in na. Lai te nia ho, neh thei ho, jat jat na, a um in na, la ho. Adu chan in na jun thei u hi na, guys. Baboi Kuki Official ve jousen adu du in na jun thei u hi. Tung se, asum nei jouse hi o lai, guys. Chi hon di ka ti le, ka hong, ka lal thim hon phat na chu na, na ngai so kina ka chi hon ei tan. Ti chu kan sei hin. Jong le, description a link an, link hung um di hin na. Chi link chu, kui link hin di hung hin diam. Paboi Kuki Official na ve jousen a, description hin na ve jing uvin tia chu. Ka hung tao hin. Ti chu hin. Na jin a screen a hung kipe di hin na. Tai kho jin thim pa na lim hung kimu jou lou ei te o, guys. Nu ba ma support in. Ki mo mo tai. Tu. Matre, matre. Guys, kho di pon na. Guys. Khan hi o, guys, thingphung um le, thing be sa kan dam hi o. Jong le, Chi Power Kuki Official YouTube channel ve jouse nabon chang uva. Ama helin jong ya kipa thu kan sei in. Ama tabang la cha se. Jong le, ama YouTube channel ve jousen like, share, subscribe nei bol cheh uvin tia se kong ta. Kuin ve jong le kideo lou ho. Mai ho la bang ngau sa ki ngi ta chapa, Kuki chapa. Fanai kim lou bang ngai ta chapa ke ho. Min asei vang a ei kideo dih lou na, min channel sei sin ei vang la kei kadeo dih pon. Deo lou na. I never deo he ho. I never deo he. Chu he. Chuche chan chu tan tin, nabon uvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha. Bye bye. Bye bye, photo. Ama dia mangpha na, guys. Ama dia mangpha in, tua hi kei kong kipat bet nalai de. Mai he na. Frank behseh, sei ding ho behseh na. Thil khat, topic khat ipi le sentence 1000 langa ajep lha jin ten na. Ma hi, thusei thip ngai hi na, aphai. I really appreciate him because he speak well and he know many ideas to talk about na. Ajeh chu mihem kiti hi thusei thip ma na. Thusei thip ahile, mi ngailut jong kichang in na. Mi hetthei jong akihin. Vangphatna hi chunga lhung jing e. Ya, chu ma jong ai ta. Ta, na channel nahung ki sponsor pi, nahung ki khat pi gun a, nin la pi gun a. Na nup lou ham le. Jeh chun Heomin na, Heomin Lal Kuki channel na. Heomin Lal channel hi lungset tah in sui nang kikoi chu subscribe nei bolpi ding guys. Chan hin ngan tang na guys. Maban jong le mukbang hian lang pi peng na video ja chom chom kan bol hon din na. Chu chu lunglut tah in ana veu tin notification chu na mi evin lang like, share, subscribe chu ana mi evin lang notification bell chu na mi evin chun video mong kibol lou si na mu na thon lou na mu jing diu ahi tia kong sei masa ne. Kipa e. Yeah, guys. Apat apat a cheichan in ve ho jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei hanin. Ngailutna jal ahin na mi jouse hi. In ve ho jouse jong nei ngailut jal uva nei hin vetpi u ahi ti kiheuvin. Hichun keima, ima hi hi jong leng na chung cheh uva kipa thu kan sei in. Seikhel sohkhel um a le lungset a kingaidam utin. Tunia ding a hichan video na chai tau te o.